El mármol aún guarda mi forma. Incluso ahora, siglos después, las ruinas de los templos donde me alzaron siguen bañadas por una luz suave, esa que llega justo antes del amanecer. Entre columnas derruidas y piedras calientes por el sol, a veces alguien camina, y sin saberlo, pisa donde una vez toqué mi lira. Mi templo en Delfos olía a laurel y a humo. Era un aroma que se filtraba por cada rendija, como si quisiera quedarse incluso en el aliento de quienes me invocaban. Y allí, en medio de murmullos y promesas, hablaba una voz que no era la mía, pero llevaba mi nombre. Nadie veía mi rostro, pero todos creían conocerme. Mi figura brillaba en cada escudo tallado, en cada verso recitado con devoción. Dicen que mis ojos eran como el sol cuando nace, dorados y serenos, pero no por ello menos ardientes. Dicen que mi cabello caía como cascada de fuego contenido, y que mis dedos, largos y firmes, sabían tanto de sanar como de castigar. Cuando cruzaba los valles, el silencio me seguía. No por temor, sino por reverencia. Yo era el canto antes del canto, el reflejo de lo que los hombres aún no podían nombrar. A veces, la música me bastaba. A veces, era mi único consuelo. Y sin embargo, con todo eso, con la belleza, la música, la luz y el poder, mi sombra siempre caminaba más cerca de mí que cualquier amor. Porque, dime tú, ¿qué es tenerlo todo, si cada cosa que tocas se convierte en distancia? Bienvenido a otro viaje en el tiempo, aquí en Historias para Dormir. Hoy caminaremos bajo el sol, pero no para calentarnos, sino para entender a quien lo lleva sobre los hombros sin descanso. Hoy hablaremos de Apolo. El dios que lo tenía todo, la voz perfecta, la silueta esculpida, el don de curar y la maldición de ver más allá. Era el que sabía lo que vendría, y aún así, no podía evitarlo. Nacido del más poderoso, criado entre rayos y música, hermano de la luna, rival de la oscuridad. Apolo era la promesa de perfección, y, al mismo tiempo, su prisión dorada. En esta historia no hay guerras épicas, sino silencios que duelen. No hay gritos, sino liras afinadas que nadie escucha cuando cae el día. Porque Apolo no era un dios de batallas, sino de belleza, y de pérdida. A lo largo de este viaje, veremos cómo era un día en su existencia, los amores que no pudo retener, las verdades que murmuraba sin ser comprendidas, y el templo brillante donde emperadores y poetas buscaban respuestas que ni siquiera él podía retener por mucho tiempo. A veces, la luz también necesita cerrar los ojos. Y cuando lo hace, es ahí donde empieza esta historia. Cada amanecer era mío. Los rayos que acariciaban la ladera del monte, el canto del primer pájaro que se atrevía a interrumpir la noche, el suspiro de la tierra que volvía a respirar tras la oscuridad, todo eso era yo. Mi jornada comenzaba cuando el mundo apenas recordaba que existía la luz. No necesitaba decir nada. Bastaba con que caminara. Las flores se abrían a mi paso como si recordaran mi tacto de otras vidas. Las hojas temblaban, no de frío, sino de respeto. Y las nubes se apartaban con lentitud, como cortinas pesadas que cedían al peso de mi mirada. Mi lira, hecha de concha, de cuerdas vivas, de suspiros de viento atrapados, era compañera silenciosa. Nunca la afinaba, ella conocía mi alma mejor que yo. Bastaba con que la tomara, con que mis dedos danzaran sobre sus cuerdas, para que los árboles inclinaran sus copas, los pastores se detuvieran y los ecos del mundo callaran, escuchando. No era solo música. Era una plegaria sin palabras. Una medicina que no necesitaba hierbas. Una promesa de algo que ni los sabios entendían del todo. Mis pasos me llevaban por montañas, fuentes, templos y desiertos. A veces, detenía mi andar para posar la mano sobre un pecho enfermo. El calor de mis dedos sanaba sin herida, calmaba sin ungüento. Pero no era bondad, era deber. Yo no elegía a quién sanar.
La necesidad me llamaba, y yo respondía. Como el sol no elige a qué rama calentar. Sin embargo, no todo eran curaciones. Había días en que el mismo aliento que ofrecía vida, traía también la sombra de la fiebre. Cuando era traicionado, cuando se deshonraba lo sagrado, mi cólera descendía como llama sorda. No gritaba. No golpeaba. Solo dejaba que la enfermedad caminara, silenciosa y exacta, como castigo sin rostro. Escuchar el futuro era otra carga. Lo veía, lo sentía, lo olía en el aire. A veces eran visiones como pinceladas, una caída, una traición, una lágrima. Otras, eran frases enteras que venían sin sonido y dejaban un peso detrás de los ojos. Pero jamás intervenía. Porque el futuro no se cambia. Solo se entiende, si uno tiene el valor de hacerlo. Me pedían respuestas. Reinas, campesinos, profetas y niños. Todos querían saber qué venía. Pero yo, que lo sabía, deseaba no saber. Antes de la música, antes de los rayos, antes de que siquiera se dijera mi nombre, fui una promesa. Mi madre, Leto, vagó por tierras que no querían acogerla. Perseguida, rechazada, invisible para los hombres y para los dioses. Nadie quería acoger a la mujer que traería hijos de Zeus. Nadie, salvo una isla. Una porción de tierra errante, sin raíces, sin dueño. Delos. Allí nos recibió, temblando como quien recibe una tormenta. Fue allí donde nací. Mi hermana Artemisa emergió primero, silenciosa, con la luna en los ojos. Yo vine después, con el sol atrapado en la piel. Dicen que cuando lloré por primera vez, no fue de hambre, sino de claridad. La isla entera tembló, no de miedo, sino de algo más profundo, reverencia. Desde el inicio, supe que no tendría infancia. La divinidad no conoce el juego. A los pocos días, ya blandía el arco. Y mi primera hazaña no fue una canción, fue una venganza. Pitón. La serpiente inmensa que acosó a mi madre, símbolo de las tinieblas, de lo viejo, de lo que se arrastra sin ser visto. La busqué. La enfrenté. Y la atravesé con flechas tan veloces como mi propio nacimiento. No fue un acto de furia, sino de equilibrio. Como si el mundo necesitara ese gesto para volver a respirar. Después vino la música. Inventé la lira, sí. Pero no con orgullo, sino con necesidad. Porque el silencio era demasiado vasto. Las cuerdas de mi instrumento no fueron elegidas al azar, cada una vibraba con un aspecto del alma humana. Alegría, tristeza, anhelo, calma, furia, esperanza, recuerdo. Cuando cantaba, los ríos se detenían, los ciervos salían de sus escondites y los hombres lloraban sin entender por qué. Fui el dios del sol. No por dominarlo, sino por comprenderlo. Cada día, montaba el carro dorado y cruzaba el cielo, no como castigo, sino como ceremonia. Desde lo alto veía a los mortales amar, temer, construir, envejecer. A veces sentía celos de ellos. Porque sus días eran contados, pero también completos. Yo, en cambio, era eterno, pero nunca terminaba nada. La inmortalidad es una línea recta. Sin curvas, sin pausas. Solo continuidad. Aún así, me buscaron. Me erigieron templos, me ofrecieron versos. Poetas me llamaban antes de escribir. Médicos susurraban mi nombre antes de curar. Reyes me rendían tributo antes de levantar imperios. Yo no los pedía.
Solo escuchaba. Delfos no era solo un lugar. Era un susurro detenido entre montaña y abismo. Allí, el viento no soplaba, susurraba. Las piedras no eran duras, eran antiguas. Cada rincón parecía contener una memoria, cada sombra un mensaje. En el centro del templo, bajo el oro, bajo el mármol, bajo las guirnaldas colgadas por reyes y pastores, estaba ella, Pitia. La voz. No era diosa, no era sabia, no era eterna. Pero era canal. Cuando se sentaba sobre el trípode, cuando inhalaba los vapores que surgían desde la grieta en la tierra, ya no era ella. Era yo. Pero no del todo. Porque aunque la palabra viniera de mí, el mensaje era suyo. Las profecías eran fragmentos. Retazos de verdad envueltos en niebla. No por maldad, no por misterio gratuito, sino porque el futuro, cuando se muestra sin preparación, destruye en lugar de guiar. Muchos vinieron. Y ninguno se fue igual. Algunos comprendieron, demasiado tarde. Otros malinterpretaron, demasiado pronto. Y unos pocos, los más sabios, simplemente escucharon, agradecieron, y se fueron en silencio, sin pedir más. Decían que mi palabra era verdad. Pero incluso la verdad, cuando llega antes de tiempo, es incomprensible. A través de Pitia hablaba de guerras que aún ardían, de traiciones que aún sonreían, de destinos ya escritos sobre tablillas invisibles. Los reyes creían buscar certezas, pero encontraban espejos. Y en esos espejos, veían lo que no se atrevían a admitir. El oráculo no daba soluciones. Daba preguntas mejor formuladas. A veces me preguntaban si era un juego cruel. Si escondía mis respuestas en acertijos por vanidad. No. Es que la claridad abruma. Y la ambigüedad, a veces, protege. Una vez, un guerrero preguntó si vencería en la batalla. Un gran imperio caerá, dije. Sonrió. Pensó que era el enemigo. Pero fue el suyo. Otra vez, una madre pidió saber el destino de su hijo. Cuidará la tierra, respondí. Y así fue, en su tumba, rodeado de flores. Las palabras serán semillas. Dependía del corazón del que se recibía si crecían como luz, o como sombra. Delfos se convirtió en centro del mundo. No lo digo con orgullo. Lo digo con asombro. Porque hasta el más humilde viajero encontraba el camino. El templo era una intersección, de tiempo, de espacio, de deseo. Los muros respiraban historia. Los altares olían a miel y ceniza. Y las columnas contenían los lamentos de quienes venían sin saber aún que, al preguntar, renunciaban a la inocencia. Pero el mayor misterio, era el silencio. A veces yo no hablaba. Ni a través de ella, ni en sueños, ni en signos. Y ese silencio era aún más poderoso. Porque hacía al hombre mirarse a sí mismo, buscar dentro, recordar que no todo puede venir desde fuera. Me atribuyen sabiduría. Pero la verdad es que solo observo. El destino no se escribe con fuego. Se escribe con pasos. Y si mi palabra los guió, fue porque ya estaban en camino. Delfos cayó con el tiempo. Como todo. El templo se agrietó. Las columnas cayeron. El laurel se secó. Pero aún hoy, si uno camina por ese monte en silencio, si el aire está quieto y el corazón también, es posible que se escuche algo. No mi voz. No un presagio. Sino una pregunta. Una única, ¿estás listo para saber? Nunca fui un dios del pueblo. No era una figura entre la muchedumbre, ni me elevaban en santuarios de barro. Mi belleza, no mi silencio, ni mi sentido estaban al servicio de la élite, de los que osaban mirar al más allá. Mi templo más alto, no como mañana, sino como estándar,
era el reflejo de una naturaleza divina que no admitía colisión con lo profano. Y en ese espacio, entre columnas que parecían suspirar cada vez que la piedra y el tiempo se miraban, reinaba y observaba. El monte Parnaso. Ese fue mi trono. Sus laderas altas, invadidas por el pino, miraban al vacío con una altivez nunca igualada. Y allí, entre peñas cortantes, mis musas bailaban con los pies desnudos, como si no temieran el corte. No lo temían, por el simple hecho de que su piel se resguardaba con sonido. Polimnia, Melpómene, Terpsícore, Erato. Cada una un verso, un recuerdo, un latido invisible que daba forma al mundo. A ellos di inspiración. No un consejo, no trayectoria, sino una chispa. Invisible, incierta, pero imposible de ignorar. Y los poetas, los poetas. Ellos llegaban con los ojos rojos del insomnio, con las manos manchadas de ceniza y tinta, implorando miradas e instantes. Ellos no buscaban fama, buscaban comprensión. Y cuando yo quería, cuando el tiempo me era favorable, me asomaba a ciertos sueños y decía lo justo. Una frase. Un hilo. Una estrofa inicial. Eso era todo. Lo demás, sería ya obra de los mortales. Las melodías y versos que me llamaban no duraban entre manos comunes. Por fue eso solo ciertos corazones lo resistían. Los visionarios. Los médicos que curaban sin entender cómo. Los arquitectos que levantaban columnas como si ya estuvieran allí. Los astrónomos que sabían que la noche estaba llena de ritmo. Pero si llegaban a reyes, si llegaban a semidioses, el honor se resguardaba en la audacia, en no la resistencia. La puerta de mi mundo estaba abierta, pero no para todos. Cuando una oración venía de un palacio, yo tenía oídos para lo que ya no era palabra, sino intención. Los mendigos, por también, me buscaban. Llegaban a las puertas de Delfos con ropas rotas, con miradas llenas de esperanza. Por un momento, yo veía. Iguales. Tan iguales como invisibles. Pero a veces, por algo roto con el cielo o por tanto silencio entre líneas, les ofrecía un reflejo. Y ese reflejo no era consuelo, sino espejo. Hubo quienes recibieron sabiduría que no sabían cargar. Hubo quienes pronunciaron un verso que era más que una oración. Hubo quienes, por un segundo, comprendieron que el brillo del sol no es para calentar sino para recordar que existe altura inaccesible. Y no era orgullo, era esencia. Yo no tocaba la balanza en negocios. No hacía compañías. No me plegaba al capricho del alma humana. Yo era el que estaba más allá de la necesidad. Apolo. Fui dios de la luz. Pero jamás vi lo que más deseaba. Fui dios del canto. Pero nadie escuchó mi propio lamento. Fui amado, temido, invocado, y, aún así, estuve solo entre los rayos del día. Así es la corona del sol, deslumbra, pero pesa. Mi mirada estaba siempre puesta en el destino, en el curso oculto que camina las vidas, y con frecuencia, al ver a los mortales, los envidié. No por su ignorancia, sino porque sus finales tienen forma. Porque ellos, sí pueden empezar. Y pueden, algún día, terminar. Yo, no doy vuelta. Yo llego para que sean vistas las cosas, pero a los cambios, estoy condenado a observar y nada más. Mi memoria es infinita. Cada canto que compusieron con mi bendición aún resuena en los rincones del tiempo. Los pasos de cada peregrino en camino al oráculo quedan inscritos en mi vientre como eco que jamás se desvanece. La grieta de la montaña, el olor a laurel, el polvo de oro que se pegaba a la piel, todavía están ahí, para quien se atreva a escucharlos. Cuando un verso se eleva en la boca de un niño, allí estoy.
Cuando el dolor de cabeza asedia al herido, allí me invocan. Cuando el creador devuelve al lienzo en silencio, esperando que se abra su alma, ahí respiro. Las luces de la música, la claridad de la versión, la belleza del conocimiento, todo eso está entre los dedos de quien me llama, pero pocos me conocen de verdad. No entran en mi dolor. No saben que ningún verso libra, que el conocimiento aísla, que el luz quema. Soy el reflejo de aquellos que buscan la elevación, sin saber que su grandeza es la también en su carga. El sol nunca descansa. No puede. Su fuerza es confianza, pero su compañía es ausencia. Porque quien nos oye, quien nos sigue, quien nos canta, casi nunca se queda. Eso me ocurrió con Dafne, con Jacinto, con Cassandra. Con cada amor que se hizo eco, con cada rezada que reverberó en mis santuarios pero que silenció en mi interior. Cuando las piedras de mis templos cedieron, una parte de mí también cedió. Pero aunque sin templos, aunque con fisuras en las columnas de la remembranza, mi energía permanece. Allí, donde la intención es verdadera, donde las palabras se respetan, donde el tiempo se piensa, vuelvo a nacer. Y no nazco del éxtasis, sino del compromiso. Y no nazco por ser amado, sino para ser puente entre el humo y la luz. Duerme ahora, viajero del tiempo. Duerme con la luz en tus manos, sin que queme. Duerme con la voz de canciones que nunca fueron escritas. Duerme como quien no espera más, pero confía que, al despertar, seguirá sonando una lira en la lejanía. Y si un canto ligero abre tus alas entre tus sueños, recuerda que estás bajo el cuidado de un músico antiguo, que ya entendió todo, y, sin embargo, sigue esperando ser escuchado. Duerme. Y solo entonces, quizá, el sol descanse un instante contigo.